Nɛr malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn tin ba ruacni ba kä liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Bia kä mal ɛn walɛ cäŋ kä 16 kä pay 7 ruɔ̱n 2025. Ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyɛk, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ca lat kɛ kui̱ ciek mi ci dho̱r ti thieekɛ jɛ, ala nɛy ti thieekɛ kɛ dhɔrdan tekɛ thi̱n kɛnɛ cɔwdɛ, you know, cɛ duëlkiɛn cɛ kɛ waŋ, banɛ duɔ̱ɔ̱pdan in waŋ duël kɛ jɛ, banɛ jɛ liŋ, go̱r ni wä ji̱n bi lɛr ɛmɛ bi jɛ thuk nɔnɔ, bi kɔn liŋ mi danɛ ci tuɔɔk. Kɛ jɔw mi ca kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä South Sudan cɛ tekɛ ciek mi ca yiɛn kɛnɛ cɔwdɛ kɛɛl. Ca kɛ yiɛn kɛ riɛk mi ca lat ɛn ɣöö ci kɛn ɛ la̱t. Ɛ riɛk ɛmɔni, you know, kulɛ la̱t ciek, duundɛ ɣöö ca kɛn diaal yiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci police ci kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti ji̱ dhuaar ɛnɔ wut kɛnɛ ciekdɛ ci kɛn kɛ yiɛn kɛ ɣöö ci kɛn duël ji̱ thieekädiɛn ci kɛn kɛ dɔp kiɛ ci kɛn kɛ waŋ kɛ wäär. Ɛnɔ, duɔ̱ɔ̱pdan ɛn waŋ kɛn duël banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Dɔ̱ŋ dee ji̱n gäy ɛn ɣöö ɛŋu mi waŋ kɛn duël ji̱ thieekädiɛn nɔni, ɛŋu mi ca lɛt kä kɛ kiɛ ɛŋu mi ci tuɔɔk, you know. Banɛ ni mɛ banɛ jɛ liŋ. Riɛk ɛmɛ tuɔɔkɛ, you know, kɛ Monday. You know, jɛn gua̱thdan tuɔɔkɛ thi̱n. Tuɔɔkɛ kam ja̱a̱ni kä ro̱diɛn. Duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci kɛn ɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ mɛn ci riɛk ɛmɔ tuɔɔk kɛ kui̱dɛ, ɛ jɛn go̱r mɔ dee yɛn ɛ liŋ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ guäthni dee yɛn nɛn ɣöö family dee kɛ gaak duundɛ ɣöö la wi̱i̱ a wëë kä dup ti ci ro̱diɛn lot kiɛ dup ti jiäk. Te go̱r na ɣöö dee kɛn ɛ ŋa̱c ɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ŋu mi waŋ wut kɛnɛ ciekdɛ waŋ kɛn duël ji̱ thieekädiɛn kɛ jɛ mɔ, ɛ jɛn dan go̱r dee kɔn ɛ liŋ. Nɔnɔ. Wa ciek gua̱a̱th ɛmɛ mɛn waŋ duel kɛ jɛ, kɛ jɔw mi ca lat, ɛnɔ, wut mi la lieutenant kiɛ Colonel Atem Deng Atem, ram mi la police inspector kä Wunɛrɔk Payam, cɛ lat ɣöö nɛnɛ, wa kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ dhuaar wut kɛnɛ ciekdɛ wa kɛn cikɛ rual kɛn da̱ŋ rɛw. Kiɛ ci kɛn tekɛ ko̱r mi ci kɛn ɛ tɛr kam wutdɛ kɛnɛ ciekdɛ ŋäc yɛn a dɔ̱ŋ dee wut kɛnɛ ciekdɛ dee kɛn te rɛy kolikiɛn dee ko̱r mɔ dee rɛ wä tuɔɔk kɛ wä dee rɛ lo̱o̱ dee ko̱r dee cut thi̱n. Wa ci ni mɔ cɛ tuɔɔk kä kɛ kɛn da̱ŋ rɛw wut kɛnɛ ciekdɛ gua̱thdan tekɛ thi̱n kä wëë tuɔɔk ni kɛ 12 AM midnight la thaak 12 kɛ 12, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca lat kɛ jɛ. Wa mi ci ko̱r yɛn cɛ tuɔɔk kɛ 12, ɛnɔ cukɛ nyieny, wa cua ciek cua jɛ duäc ɛlɔ̱ŋ, cua duäc kɛ duäc mi di̱i̱t. Mi ca duäc ɔni, ɛ waŋ gua̱th mi ci cɔwdɛ yɛ cu pal wä. Ɛnɔ, mi cɛ ka̱c raar ko ca wä ko̱r yɛn cɛ teni kɛ thaak 12 ɛ wänɛ kä thaak 1 AM midnight. Ɛ wan wen ɛmɔ, mi ci ko̱r ɛmɔ cɛ thuɔ̱k ɔni kamdiɛn, wa cu ciek cu rɔɔdɛ bar, cu ka̱c raar. Ɛnɔnɔ. Ɛn ciek ɛmɔ mi cɛ ka̱c raar ɔ, cu rɔɔdɛ wä moc kɛ mac, kä cu dho̱r ji̱ thieekädiɛn tin thieekä kɛ, cu kɛ wä waŋ. Pälɛ dhɔrɛ, min kulɛ thi̱n kɛnɛ cɔwdɛ, wëë waŋ ni dhɔr nɛɛni kɔ̱kiɛn in kɔn in thieekä kɛ. Ci ji̱n ɛ tämɛ gua̱thdan ti thi̱n ɛni, dɔ̱ŋ mi ji̱n ciek, ɛnɔ, ci kulɛ gaak yɛn ɛ cɔwdu, ci cɔwdu ci ba̱ny rɛy köli ci jiɛɛn ci wä raar, ɛnɔ, ci ji̱ thieekädun ci dho̱rkiɛn ci kɛ wä cua̱th. Ko ci gaak yɛn ɛ ŋa, yɛn ɛ cɔwdu. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa ci mac ɛmɔ, cɛ duël ji̱ thieekädiɛn cɛ kɛ waŋ, wa cɛ kɛ waŋ ɛmɛni laŋ rɛpni, ɛnɔnɔ cɛ kɛ waŋ ɛmɛni mattress ni, ɛla matɛpni, cɛ kɛ waŋ ɛmɛni köl, la nyiŋ tɔɔc kä ce̱tkɛ ti la na kum kɛ kɛ, cɛ kɛ waŋ bä ɛmɛni bɛl tin kɔn tin te duëël, la bɛl in kɔn kualɛ cam ɛ ji̱ dhuaar ɛmɔ ci mac kɛ consume kɛn diaal. Kɛ jɔwdan ca lat ɣöö jɛn cɛ store mi te bɛl thi̱n, bɛl ji̱ thieekädiɛn, wa cikɛ waŋ rɛc kɛn diaal. Ca lat ɣöö ca ciek ɛmɔ kɛnɛ cɔwdɛ cua kɛ cu yiɛn. Mi ca polis ca jɛ cɔl ɔ, ɛnɔ, ca ciek mɔ kɛnɛ cɔwdɛ ca kɛ kɛp, ɛnɔ, kä ca ciek ca jɛ thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi waŋ ɛ tiec, ɛŋu mi waŋ ɛ kɛmɔ kɛn dhɔr nɛy ti kɛn yɛn gaak. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ, cɛ wee ɛn latdä jɛ lo̱o̱ kua̱ pa̱a̱t ni cɔwdä. Kɛ ɣöö bi cɔwdɛ bɛ duël ɛ tɔ̱ bɛ kɛ pik. Bɛ kuak tɔ̱tɔ̱ ti ca waŋ rɛy dhuaar mɔ bɛ kɛ pik. Ɛ jɛn ɛ nyɔk, ɛ jɛn ɛ lanɔ gak kɔn ɛ cɔwdɛ ni ciaŋ ɛn jɛn ciek ɛmɛ duundɛ ɣöö ɛn ca luäk kɛ ji̱ thieekädä. Lanɔ wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ thil ram bi ben mi biɛ luäk, kɛ kui̱c mɔ cɛ cu guic ɛn ɣöö bä dhɔriɛn bä jɛ waŋ. A lo̱ bi cɔwdä bɛ kɛ pik kɛ tin kɔn, tin cä yar. A jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lätdɛ jɛ kɛ jɛ. A lo̱ cärɛ mi lätdɛ ram mi lätni revenge, ko ci cɔwdɛ jɛ duec. Inɔnɔ, I don't know, mi ɛ jɛn ta̱a̱dan la mɛn diaal kɛn car kɛ jɛn ɣöö ji̱n mi ci gak yɛn gua̱n dhuaaru. Inɔ bi kuak nɛn kɔ̱kiɛn bi kɔ yar lo̱ ku cɔwdɛ ku yɛl a punish. Nɛmɛ, jɛn ca lat ɛ ciek ɛmɛ. A ciek ɛmɛ, a ciek ja̱a̱ni, a jɛn ci mi ce̱tkɛ nɛmɛ ci lat ɔni. Sometime ŋäc kɔn ɛn ɣöö la thuɔ̱k mi ci ji̱ dhuaar mi ci kɛ gak. Dee yɛn ni gak, but duundɛ ɣöö cia dee wä ko̱o̱r dɔ̱ŋ bia nyiŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn bia kɛ wä yar. Mi yär yɛn ni nyiŋ dhuaarun, okay, derɛ gɔaa dee cu ŋa̱c ɛn ɣöö cia kuakun cia kɛ yar. But ci ciek ɛmɛ ci lat ɣöö go̱o̱ni jɛn ɣöö bi wut ɛmɛ bɛ bɛcdɛ bɛ jɛ nɛn. Kɛ ɣöö la nɛy ɛ gak ni ciaŋ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn la̱tdä mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ jɛ. Wa kɛnɛ deny kiɛ kɛnɛ jɛ kac ɛn ɣöö, cɛ dho̱r nɛn tɔ̱tɔ̱, cɛ kɛ waŋ. Cɛ lar ɛn ɣöö waŋɛ kɛ ŋa̱cɛ. Bi cɔwdɛ kɛ pik. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɛ la̱t kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö mac ɛn ci kɛn ɛ waŋ kɛ ɣöö kɛ ben raan cɛ rɔɔdɛ moc kɛ thok jiaath, ɛnɔ kä cuɛ yo̱ dɔp, kä cuɛ yo̱ cuɔt, puɔ̱ny duël tin kɔn ɛ thieek kɛ kɛ, ɛnɔnɔ, ɛ jɛn lɛ̈ɛ̈l ɛ jɛ ŋa̱cɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛnɛ ɛ ti naar rɛy duël bä nɛ̈nɛ jɛ nɛy ti te duël, tin kual waŋ duël diɛw jɛ dee ra jiath lɔaac bä lo̱ŋ ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ko dee ciek dee mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee jɛ lat. Ɛnɔnɔ, ca jɔmɛ ca jɛ lat ɛn ɣöö, ca ciek ɛmɔ, ca jɛ yɛn, kɛnɛ cɔwdɛ, tekɛ kɔ bi kɛn kuak tɔ̱tɔ̱ ɛnɔ bi kɛn kɛ pik kɛ jɔwdan ɛn ca lat. Canɛ kumɛn ben kä kɔn i̱ ti kɔn i̱ cual kɛ Nuääri. Ɛŋu mi la tuɔɔk ɛnɔ mi ci ciek, mi cikɛ gaak kɛnɛ cɔwdɛ. Diɛw jɛn ɣöö mi ca ciek ca jɛ duec ɛn cɔwdɛ, mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ jɛ la go̱r ni duɔ̱ɔ̱m bɛ rɔɔdɛ bar kɛ jɛ, bɛ jɛ ŋɔac kä ji̱ thieekädɛ ɛnɔnɔ. Kä cä ja̱a̱ŋ ɔ jɛ lo̱ŋ bä lo̱ bɛ wä ti thi̱n. Dee bä wä ben ɛ yɔp bä nyɔk dee ben kut cuaarɛ dee kɛn ɛ lat. Nɔmɔ la tëë thi̱n. Ɛn mi ɛ mi very serious ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ dee ciek dee jɛ joc dee niɛn, kä ji̱ thieekädiɛn. Yɔk kɛ run waŋ dee rɛ wä kut gua̱n kiɛ dee rɛ wä dhɔriɛn mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ci ciaŋ mɔ cɛ bɛc. Ɛ jɛn ɛn daan la tuɔɔk. But kä bi raan bi wä waŋ nyiŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn ɛnɔnɔ kɛ jiath lɔaacdu. Ɛnɔ, I don't know. Kɛ this time ɛn tämɛ mi ci ben ɛn tämɛ kä mɛn, ɛnɔ raan a go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ ba ji̱ cuɔl kuak mi dɔ̱ŋ tɛ mi ci ka̱m wut. Ɛnɔnɔ kiɛ bi wut bä bi yɛn bä. Kɛ kɔr gua̱th ɛ pay ɔ canɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ciek dee a rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ ɛ ji̱ ram mi mɔ mi ciaŋ kɛ jiäk ɛ cɔwdu. Dɔ̱ŋ cɔwdu ɛ mɛth kɔaŋ la mɛth ɛ kɔaŋ kiɛ cɛ yɛ ti̱i̱t ɛ gua̱a̱. Lo̱kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛ rɔ̱dun liŋ, kiɛ tëë nyiŋ ri kɔ̱kiɛn go̱o̱rɛ. Ɛnɔ canɛ cɛ jɛ lat ni ɣöö la raan ji̱ thieekädɛ la ka cɔɔlɛ kiɛ bi diɛni. Kɛ ɣöö diɛni kɔn ala di̱t Nuääri kɛ nɛy ti la tekɛ liɛŋ ɛlɔ̱ŋ, lakin a go̱r ɛn ɣöö bikɛ nɛy da̱ŋ rɛw bi kɛn a luɔc marä. Ban mɛn ca na luɔc kɛ mar kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ tëëkɛ ram kɛl mi ci jiɛɛn cɛ wä dhɔr dɔ̱diɛn, nɔmɔ, ca mar mɔ ca jɛ lat kɛ, ca jɛ go̱r kɛ ni ɣöö ba jɛ lat, duer mi di̱i̱t. Ci mi cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ a wa ɛ wut kɛnɛ ciekdɛ, rual tɔ̱nɛ rɛy kolekiɛn, ɛnɔ, cu ciek cu guic ɛn ɣöö bɛ cɔwdɛ bɛ jɛ punish, cu ji̱ thieekädiɛn cu dhorkiɛn cu kɛ cu waŋ. Jɛn da̱a̱n ɛn, lɛr rɔɔdɛ nɛmɔ banɛ nyɔk ji̱ kä lɛr rɔɔdiɛn bia tek mal. Bye bye.